Hello everyone, my name is Nuri Chele Rulho. Aji etu video bana hoile to moi Isor la naam mohima kuribole aru words of gratitude etu share kuri dibo karne banai ase. Etu sal April 7 te moi The Nagas Mirror te moi la story, moi la family la story share kurise. Eneka hoina poisa phale help mangibo karne upload kurise. Etu moi la first intention hoile to moi la story puri kena kunba manu rich, financially stable thaka manu khan kunba come forward ahina moi ke help kurina moi la family la debts to clear kuribole help kuribole karne mangisile. Hoile bi kunba manu para moi ke comment te nohoile bi message te text kurina, "Brother, apni la story tu purina moikhan bishi mon touch hoise. Moikhan bi bishi naparle bi poisa taka olop hoile bi modot kuribole mon jai. Etu karne apni la bank details khan hali dile bhal hobo," ena koa karne moi bi taka la suggestion tu loina moi la post tu edit kurina moi bank details hali dise. Enka halia tu bishi manu para phone kurise, message kurise, aru moi ke comfort kurise, moi ke encourage kurise. Enka hoina moi ke, moi olop emotionally down hoi thakile bi moi ke help kurina aru uthaise. Enka hoina financially alag alag manu para alag alag jaga para, khali Nagaland la Dimapur ekla nohoina alag alag districts of Nagaland aru alag alag states of India, Arunachal, Assam, Mumbai, eneka jaga para bi moi ke help pathaise financially. Eneka help patha to total of 3,52,500 iman to moi la bank te aru moi la hat te ahina manu para cash dina iman collect kuribo parise. Aru moi la relatives khan bi kunba come forward kurina moi ke 50,000 ekta family para dise. Eneka hoina moikhan as of now 4,02,500 etu collect kurina all debts khan etu pay kurina rakhi ase. Moikhan la debts to clear hua nai, etia bi baki ase dirabole. Hoile bi moikhan etia to alag jaga, alag source para bisara ase poisa. Eneka hoina paile all debts khan clear kuribo. Aru moi hoile bi, moi la ama, moi la boni moikhan hoile bi hard work kurina etu kun lote poisa tu lobo, etu enke pay kuribole eneka la etia intention te eneka planning te thaki ase. Etu karne apni khan ke aru ekta prayer request thaka tu etu karne bi pray kuri thakibi. Kunba manu Isor para mon choi dina moikhan la family la opor te bhal kam kurina moikhan ke protect kuribole, moikhan ke save kuribole etu debt para, etu karne pray kuri dibi koina mangi ase. Aru kiman jon para moi ke modot kurise, etu khan ke sob individually I cannot come and meet or text. Hoile bi through this video moi aru moi la family khan apni khan ke janibole dibole mon thaka tu moikhan bishi grateful ase apni khan la heart of generosity koa tu etu karne, etu thaka karne Good Samaritan law follow kure moikhan Christian khan tu. Eneka hoina apni khan moi ke najanile bi, personally najanile bi, apni khan moi la story purina mon touch hoise koina moikhan ke help kura karne apni khan ke bishi dhanyabad di ase. Aru apni khan karne bi moikhan eku dibole nathakile bi moikhan pray kuri thaki ase. Aru manu khan para comment te nohoile bi moi ke koa, text khan kurina koa time te tahan bi eku repay tu nalage, hoile bi moi ke ekdin community karne kam kuribi etu koa nishina. Future tu uncertain ase, ki hobo najane, hoile bi moi bi moi la desire, moi la willing hoile tu moi bi ekdin ekta manu hoina community serve kuribo etu ase. Etu karne bi Isor para hi rasta khuli dina moi karne bi ekta bhal manu hoina, ekta dangor manu hoina society karne kam kuribo para la etu karne pray kuri dibi koina aru etu bi mangi di ase. Aru individuals khan ekla nohoina organizations khan, village councils khan hoile bi bishi modot kurise moi ke. Aru moi la college khan hoile bi, college student councils khan, college authority khan bi bishi modot kurise moi ke. Etu piche te relatives khan, neighbors khan hoile bi bishi modot kurise. Etu karne sob ke dhanyabad di ase. Video tu olop lamba hoi jai ase, hoile bi aru kunba manu ke thanks etu bi janai dibole mon aru forgiveness bi mangibole mon thaka tu hoile, story upload kura din te bishi manu para call kurisile moi ke, hoile bi network server busy hoi jaise moi la, because kunba kunba call pick kura time te kunba call aha tu receive kuri napari jaise, ena hoina call back bi kuribo try kurise, kunba ke tu parise, kunba la tu line napari jaise, eneka hoina apni khan moi ke morom kurina call kurise, hoile bi receive kuri napara karne etu bi maaf kuri dibi. Aru moi la story puria piche te manu khan, alag alag manu khan moi khan ke job opportunities eneka bi dise moi ke call kurina, moi ke ekla nohoina moi la mom ke hoile bi, moi la sister khan karne hoile bi job ase, lage koile kobi ena koa karne etu khan ke bi thanks di ase. Unfortunately moikhan kunba reason alag alag thaka karne job tu eku lobo para nai etu bar tu. Hoile bi apni khan la mon ichha para enika dia karne bishi dhanyabad di ase. Aro Dimapur 27 khan ke bi bishi dhanyabad di ase. Tahan moi la story toh taila personal page te share kurina, aro moi la story toh aro bishi alag alag manu ke janibo dina, alag alag source para bishi help patha karne, aro each individual kun kun hoile bi moi la story share kurina, Facebook te hoile bi, Instagram te hoile bi, WhatsApp te hoile bi, alag alag platform te bishi share kurina spread hobo dia karne, moi ke help bishi source para ahibo dia karne bishi dhanyabad di ase. Aro sob manu bi safe thakibi, problem mohan COVID-19 la problem toh bishi serious hoi ase. Ekjon ekjon karne prarthana yad kuri thakibo koina janai di ase. Thank you so much.